padalno phani ni khnawi singoro kothum naijak bo jagao kuno pina na mane sapani nanja singoro buba garano tui singoro lagi singoro serai sing tibramo thoro serai borok koijana tongo ambagi singoro sini gule hatio sing bono baza sabak sing khalanya nereglak sing prani der gon tang tongkha sing nasing tongo jompi boka sajagi tong ni khnawo sing bo oro phane ni hingke sing bajo mangkha sing basan bajo mangkha bo busu jorati bus time phane sing abno nasing najak sing kokhono bono sing oro baza sabak khanya riya kamni bagi bono phairena riya hai bo norong no nubi tong nok to media norok te kaham ka saimano sungno busu jora bo thangka tabuk phono bo BJP yakni ongkri phaike ta phono sing bono khaklak phailin sing logir nai samno patal no sing logir nai bo kubi sam ta ke logir nai bo ta phone na si sang ka sing ta phone sing bin logir nai logiri phaike bla sing ha agi IP tu khalaya bini logi bi himbo khalari phaike bla bo ba hana san bo IP tu ba hana san no sing bin logi hime da phaike ba sing himi phaija ngke bo ta bu ja sing yakre kalang thaka sing aro mura ngke ta bu bagra asai phaike sing bu bagra no logi reka sini ta mo aparat ba phaiji ta nung ba thansang phaiji sing thansang sing no lam suble sing no lam su genja are nung bu bagra nung hamjai ngke nung ena si sadai bare ba nung ena si sani jong aro bo sing tong support khai ha hangke sing pa khe ruma gira ta tepralan tuma tipralan ruma ena si ha hangke sing jokan ba sing tong tangko sing national party khalaya sing bo tinor phane ninor saimanjak saimanjak sing men thaigen sing saimanjak tangka time saimia confirm thik time saimia to phani ni khanaw sing da bagi sing buri ro sing buma dolok sing phalejak teba phai tongo sin dolok tor phai tongo sing pranyo 1.5 घन्टा hai to kha kebo bohogo mai kre kebo mai tangmon kase phalene bele bo tini omo haya bini raja mo haya ke sing bono kasana nanya bele din tom sam no guni sing bono makasa phai